Fideo dosbarth chwith ar gyfer mathemateg uwchgynhaliol uned 1. Cwblhau'r sgwâr a'r fformwla cwadratig. Beth yw cwblhau'r sgwâr? Beth yw sgwâr a beth y'n ni yn cwblhau? Felly mae cwblhau'r sgwâr yn dechneg defnyddiol ar gyfer datrys hafaliadau cwadratig yn ogystal â darganfod gwybodaeth am y ffwythiant cwadratig ei hunan. Felly, mewn ffwythiant cwadratig, mae gyda ni ddau newidyn gwahanol. Mae gyda ni x sgwâr a mae gyda ni x. A felly mae rhai ffactorio neu gwneud pethau eraill i ddod o hyd i beth yw 1 x. Felly mae'r dull yma yn casglu'r termau yn x sgwâr a x at ei gilydd, fe mae dim ond un newidyn bydd yn yr hafaliad neu'r ffwythiant neu 2. Wedyn bydd yn haws ei drin. Enghraifft. Felly mae x sgwâr dyn ni plus 6x plus 11 fel enghraifft. Ni angen gwneud hwnna mewn i sgwâr plus rhywbeth. Edrychwn ar y ran x sgwâr plus 6x yn unig. A gallwn ddychmygu sgwâr lluosi sy'n edrych fel hyn. X plus 3 ac x plus 3. Felly ni angen lluosi x gyda pob un o'r x plus 3 a'r plus 3 gyda pob un o'r x plus 3 na. Felly x lluosi x yn rhoi x sgwâr i ni. 3 lluosi x yn rhoi 3x i ni. 3 lluosi'r x yma yn rhoi 3x i ni. Felly gadael hwnna am funed, a beth sydd dyn ni yma yw, adio rein i fyny, a ni cael y 6x, yr x sgwâr plus y 6x. Ond, i gwblhau'r sgwâr, mae angen y 9 yna ni. Felly mae x plus 3 wedi sgwario, sef 1 newidyn sy'n mewn yna, yn hafel i x sgwâr plus 6x plus 9. Ond mae'n enghraifft ni a x sgwâr plus 6x plus 1 ar 10. So os adwn ni 2 i bob ochr, mae gyda ni yn lle x sgwâr plus 6x plus 1 ar 10, 1x ar ochr 10, felly mae hwnna'n hafel i x plus 3 wedi sgwario plus 2. Na dull arall o wneud hwn, os byddwch chi'n cael e'n syth, hwn sy'n cael ei ddysgu fel arfer, chi'n edrych ar y ddau derm gyntaf o'r mynegiau sydd gyda chi, a chi'n gwybod bod yr x sgwâr plus 6x yn x sgwâr plus 3 i gyd i sgwario minus 9. Felly greu yr 1 ar 10, ni'n adio 1 ar 10 i'r bob ochr, a ni'n cael yn x plus 3 i sgwario plus 2. Felly chi'n goffod dychmygu o'r ddau gyntaf pwy fracet sy'n angen arno ni i greu yr x sgwâr plus 6x. Wedyn, addasu'r term ola i gael beth sy'n yr mynegiad gwreiddiol. Yn gyffredinol, cofiwn bod x plus a di sgwario yn rhoi x sgwâr plus 2ax plus a di sgwario, 2 waith y canol. Felly, yn lle'r a, gosodwn ni b dros 2. Os gosodwn ni b yn hafel i 2a, bydd a yn hafel i b dros 2. Felly mae x plus b di sgwario gyda ni, yn hafel i x sgwâr, plus bx plus b dros 2 di sgwario. Ail drefnu hwnna, a ni'n cael y ddau derm gyntaf ni a diddordeb mewn. Felly x sgwâr plus bx yn rhoi i ni'r bracet x plus b dros 2 wedi sgwario. Felly dyna lle mae'r bracet yn dod o. Mae'r x plus 6x yn mynd yn x plus 3 wedi sgwario plus y 9 ar ochr arall. Felly ni angen dim ond y ddau derm gyntaf yn mynd i fod yn x plus b dros 2 x i gyd i sgwario minus y b dros 2 wedi sgwario yna. Bydd y 9 yn mynd ar draws fel hwn. A wedi gosod bocs coch o gwmpas hwnna, ni'n gallu gweld dyma'r dull i'n mynd i drial dilyn. Ond beth os dyw cyfernod y term yn x sgwâr ddim yn hafel i 1? Mae hyn tamaid bach yn mwy anodd. Mae yna nifer
o ffyrdd o wneud hyn, ond newn ni ddefnyddio'r dull sy'n ffactorio'r ddau derm gyntaf, yr x sgwar yr x, gyda chyfernod yr x sgwar. Felly, enghraifft yma nawr, mae 3x sgwar dyn ni, minus 18x plus p. Galw hwnna'n px, achos ni'n dynodi polynomial. Cam 1. Cymeryd cyfernod x sgwar fel ffactor y ddau derm gyntaf. Felly, cymeryd y ddau derm gyntaf, cymeryd y 3 allan, felly 3 braced x sgwar minus 6x wedyn. Gadael y plus 4 i fod tan y diwedd. Nawr, cwblha'r sgwar ar y braced. Felly mae x sgwar minus 6x gyda ni, a cymeryd hanner y 6x, felly x minus 3 wedi sgwario, minus y minus 3 di sgwario. Yn bwysig bod chi ddim yn colli rhai o'r minuses yma. Bod e'n mynd i fod yn positif wedi sgwario. Gadael y plus 4 tu fas. Rydym yn cynnwys yr arwydd negatif yma ar gyfer cywirdeb nad oes ei angen, gan byddwn yn ei sgwario. Felly, y braced wedi sgwario minus y term ola tu fewn y braced cwrliog. Tygluso'r braced cwrliog, felly mae gyda ni 3, x minus 3 di sgwario minus nawr 9, plus 4. Nawr, agor y braced cwrliog, felly mae gyda ni 3, x plus 3 di sgwario, minus 27 nawr, plus y 4. Gadael ni gyda px yn haflu 3, x minus 3 di sgwario, minus 23. Felly mae gyda ni wedi mynd o'r cwadratig, gyda 2 ni wedyn, i mynegiad a dim ond 1x ynddo. Gwirio, rhowch unrhyw rif ar hap yn y fersiwn cychwynnol a'r un ola i weld os y ddau yn dod allan yr un peth. Felly ni wedi gosod 2.1 i fewn yn yr un cynta, felly 3 lluosi 2.1 di sgwario, minus 18 lluosi 2.1 plus 4. A mae hwnna ar y cyfrifiannell, wrth gwrs, yn rhoi minus 20.57. A wedyn os gosodwn ni fe yn y mynegiad ola yma, mae 3 braced 2.1 minus 3 di sgwario, minus y 23 hefyd yn rhoi minus 20.57. Nawr gallen ni fod wedi wneud yr cwblha'r sgwar yma mewn dull arall. Gallen ni fod wedi ffactorio gyda'r 3 i'r 3 term. Felly bydde x sgwar minus 6x plus 4 dros 3 gyda ni nawr. Cwblha'r sgwar ar y 2 term gyntaf. Felly x minus 3 di sgwario minus y minus 3 di sgwario yna plus y 4 dros 3. Tacluso tu fewn yma mae x minus 3 di sgwario minus plus 9 plus 4 dros 3 a ni'n cael minus 23 dros 3 a lluosyn ni hwnna i gyd mas, ni'n cael y mynegiad terfynol cawson ni gynnau. Nawr y fformwla cwadratig. Ni gyd yn gyfarwydd â'r fformwla cwadratig, ond oedden ni'n gwybod sut mae wedi cael ei greu. Felly, rydych chi wedi dod ar draws hwn o'r blaen, ond efallai nad ydych wedi gweld datblygiad y fformwla yma. A ni'n mynd i ddefnyddio'r dull cwblhau'r sgwar. Felly, ni'n mynd i ddechrau gyda ax sgwar plus bx plus c, ond yn hafel i 0. Felly, ni maen mewn hafaliad. Felly, rhannu dy a, ffactorio'r gyda'r cyfernod yr x sgwar, a mae gyda ni x sgwar plus b dros a x plus c dros k a yn haflu 0. Mynna'r c dros a i'r ochr arall, tynnu c dros a bob ochr, a ni'n cael x sgwar plus b dros a x yn haflu minus c dros a. Cwblhau'r sgwar ar ochr chwith, a ni'n cael x sgwar minus b dros 2a nawr, achos ni mo'n hanner hwnna, y term yna, minus y term ola, felly b dros 2a wedi sgwario i gyd. A mae hwnna'n haflu minus c dros a. Adio dy b dros 2a i gyd i sgwario,
y ddau ochr, sydd hefyd yn haflu b sgwar dros 4a sgwar. Nawr mae gyda ni x plus b dros 2a i gyd i sgwario yn haflu b sgwar dros 4a sgwar plus c dros a. Cyfuno rhain, mae c dros a yn 4a c dros 4a sgwar, llos i top a gwylod gyda 4a. Felly ni'n gallu cyfuno rhain nawr dros 4a sgwar. Felly mae b sgwar dyn ni minus 4a c. Mae nhw wedi edrych fel beth ni angen. Felly cymeryd ail isradd y ddau ochr. Gallai hwn fod yn positif neu negatif ar ochr dde. Felly mae plus neu minus b sgwar minus 4a c dyn ni dros 4a sgwar. Ond ni'n gallu cymeryd ail isradd 4a sgwar. Mae fe'n 2a. Felly mae plus neu minus b sgwar minus 4a c ail isradd hwnna i gyd dros 2a dyn ni. A i ddiweddu lan, mynd na y b dros 2a a draws tynnu o'r ddau ochr, a ni'n cael bod x yn haflu m minus b dros y 2a plus neu minus ail isradd b sgwar minus 4a c, sef eich fformwla cwadratig.